Era bwemba nga ndikuja mu nimiro dhange mmuta emberi, baamuwa akadooma ak'amata naaja naye. Yaatuuka eyo yaalira, amaziga gaakala. Era n'abaana bange boonaboona abasinga nga ti kusoma, tuja nabo mu nimiro, baasimba duuma, baakola ki, baaba nga baidhi nti esente... Tiyenda kukuza baana bange kirangira, nenda babite mu mbeera gye nakola ki, gye nabitamu. Omuntu yandyenze okutegeera buti kiki ky'osobola okwenuminkiriza nti nkozeewo ku polojekiti dhino ni dhino? Nze ekisooka ewange tigula matooke. Hmm? Ntunda matooke. Togulayo matooke? Aa, ntunda. Owange tigula bandu, ntunda duuma. Hmm? Hmm. Waiso. Nze wange era singa kiba ekisoboike nande katwaire kupaka ghaka walambula wabona ku sitowa y'emere. Owange tigula ebyo byanema. Mwene obyerimira. Ah, ekyengula ewange mutyere. Eh. Kuba ogwo tigusobola agutaaku biseera. Eh. Aye duuma, mm. bukeke, mm. mwogo kulya katogo, mm. bidandaali. Mwene ah, werimira. Ah. Kati nze nima eyiika nga ikumi edha eda ed'ebikaado naataamu duuma mwona mwona. Nalima eyiika ikumi ed'ebikaado naataamu ebidandaali mwona mwona. Eno guno omwaka gwaja okuwaaku nga n'emere eyindi naagabira ab'ekyalo nze yoga. Hmm. Nija okulingamu nga erikutandika okwidamu obuwuka hmm. nayeta omuntu namukoba nti mwana duuma tukuja kumusa tumugabane nze namuwaku ekiro obutankoba ati yampa duuma omubi eh. namuwaku namuwaku twagabanamu nze zena nasigazaku owundi era nasa duuma naka nti maama wange kati kamuweereze bando baba kamuweereze bando ntyo kuba kaki bwokubira Abakulembeze baife nairala abakulembeze abo abe Mayuge. Abakulembeze abe Mayuge mulowooza eno ku kulima kuba kapito ya kapito yava ebululu mm. n'abantu aye abantu ekibakuuma kulima mm. ti nti buli omu ajja kutyama mu ofiisi mm. akole mm. ti nti buli omu ajja kuba civil servant mm. aye abantu abenigire abalina kibenigiremu mm. mukitwale nga nsonga nkulu mubasapotinge nga ghaligho obusobozi buli hmm. mubunoneyo hmm. bubatuukeku eh. esebo ah, nkubwaine nga nva kubona ndi kubona enimiro eno eri mu duuma erimu n'ebikaado hmm. abantu abandi boogera ku nsonga ey'ebikaado ati ebikaado byaidhaku bikuyitaitaine nani bikuleetera abantu okulumwa endala iwe kino ekintu okikola otya kati Ensonga eyo abantu abagigema aba abenunula abakulembeze nabo abenunula obubi. Hmm. Era ndowooza n'omukulembeze ow'eighanga akali kweta ba bikaado beene ababuuza. Hmm. Aye ezira muntu wa kikaado ni mwene itaka hmm. abalumwa ndala. Hey. Kuba bw'oyagaana nze kati nimira ku itaka lyo emyaka ena oba emyaka omukaaga. Naalivaaku. Aye nga nakusimbiraku ki ebikaado. Eh, oja iwe ogwo gwakuteza buteza ebikaado ebyo weena oire mu mbeera enungi. Eh. Nze ina ebikaado bingi byenjere nga nga nvaaku nga amalaka g'abantu ngapangisa naagavaaku era namukoba nti ebikaado bino tobindiriza hmm. bijja kuviiraku era tobiguza muntu wundi. Kankuterekeze nkuyambe nkuterekeze nkulekere kiki ennimiro eno. Eh. Nina abantu abandetera ebyeyanzire wange. Wekukoyanza Yeah. Nga nze ku Easter, Easter, Easter ku Sunday, eri ayanditira enkoko n'eitooke. Atuwuta musufu. Ng'owuta musufu munange. Onkoze bulungi ino. Eh. Yes, sir. Singa bukya kunkyo omukisa gwaida paka nti President Museveni wuuyo atyaime awo wuuyo jaayo mwogere hmm. omukobera ebikuluma oba ebiwandyeza okumukobera byomaze ibanga oyenda okumukoba bigambo ki byomukoba bwemba nga tibyerabiire misa muntu wange bwogere kanjisebo oyinza okuva eno nga olina ebigambo bingi ino eh. aidi nga wotukawo omuntu bimala byabula byakubulaku aye hmm. bwemba nga mbidukiire hmm. kyensookeraku ekirala kumukoba kutereza byanima Ekyokubiri kutereza byansoma. Ebyensoma. Kati tulina ebintu byetusoma hmm. kuba nafuna ku chance natambulaku najaku abandi mu nsi edindi. Waninaku neno? Ninaku eno. Tujje mu maiso wano memala otukobera ensi gye wajjamu. Nga bw'otuuka abantu bo hmm. bakola kye bajja okukola. Ng'omwana oyo okuva obuto hmm. bwakati omwana nga omubwene passion ye ajja kuba makanika hmm. nga atandika okukanika okugema supaana nga hmm. muto ekiri mu uganda hmm. omuntu asoma omuti ogwo ati oyo mangu yakoma kukulyaku muki muyembe kyo kyaba nga kiwaire omuntu ekimusomesa nti omuti guno guliku eh, sitemu kiki niki. Nasoma ezira kisinga kunuma nga kideede. Bakuwa eideede iramba liti. Mwa waliidhuzaku compound eye, antenna, abdomen, thorax bikuyambira. Ate olowooza eideede likuyambira?